Ratusan peserta didik SMK Negeri 3 Banjarmasin mendapatkan rapot program Tahfiz Al-Quran. Rapot hasil belajar dari hafiz wan hafizah ini diserahkan kepada kuitan siswa jelang kemarian Rabu 25 Januari 2023. Dalam kesempatan ini, Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin jua menyerahkan rapot pada tiga orang nang dinilai memiliki lompatan hafalan Al-Quran nang luar biasa. Ratusan peserta didik SMK Negeri 3 Banjarmasin mendapatkan rapot program Tahfiz Al-Quran. Rapot hasil belajar dari hafiz wan hafizah ini diserahkan kepada kuitan siswa jelang kamarian Rabu 25 Januari 2023. Dalam kesempatan ini, Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muhammad Ali Muksin menyerahkan pada tiga orang nang dinilai memiliki lompatan hafalan Al-Quran nang luar biasa. Sukses, ya kan, terus semakin hidup semangat, ya kan, semakin kuat ini untuk menghafal. Ya, silakan Bapak, Ibu untuk mengambil adalah dan yang berikutnya yang paling rajin hadir, ya. Nah, kami apresiasi. Walaupun harinya hujan. Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muhammad Ali Muksin, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan, kegiatan ini untuk menyampaikan refleksi atau repot progres dari siswa program tahfiz menyangkut capaian nang telah dihasilkan oleh hafiz wan hafizah kepada orang tua maupun wali nang berhadir kegiatan ini, nang penyerahannya disaksikan Ketua Program Tahfiz Al-Quran Ahmad Rizkon serta koordinator lainnya. Muhammad Ali Muksin merasa bersyukur wan memberikan apresiasi lantaran dari 102 hafiz wan hafizah, ada beberapa urang nang lompatan hafalannya hingga sampai 7 juz wan 5 juz, serta memberikan apresiasi pula bagi mereka nang datang tepat waktu hingga diberikan nilai kesolehan sosial. Di sini. Dan tadi ada yang lompatannya luar biasa mencapai kepada 7 juz, ya kan. Terus kemudian juga ada yang di 4 juz, dan juga mengapresiasi juga kepada anak-anak yang mereka datang tepat waktu, karena itu adalah memberikan nilai kesalehan sosial. Jadi di mana dia ada hujan, ada waktu yang kadang gelap, dia tetap saja untuk begitu tumakninah takzimnya untuk istiqomah di dalam belajar di program tahfiz ini. Nggih. Pak, tujuannya sebenarnya apa, Pak, untuk ini, Pak? Tujuan dari program tahfiz ini semata-mata adalah untuk berikhtiar membawa kepada anak-anak kita untuk memiliki predikat insan yang mutakin dan berakhlakul karimah, sehingga dengan kepribadian tersebut maka akan menjadi teladan dia di keluarganya, di lingkungannya, dan juga teladan di sekolahan ini bagi kawan-kawannya, bagi sekolahan juga. Dengan memiliki para hafiz hafizah, memiliki program tahfiz, maka kami bersama-sama untuk meletakkan religius itu di dalam rangka membawa program sekolahan ini untuk membentuk soft skill maupun hard skill siswa kita untuk menuju bekerja, melanjutkan maupun berwirausaha. Ketua Program Tahfiz SMK Negeri 3 Banjarmasin Ahmad Rizkon menyatakan, program Tahfiz Al-Quran ini sudah berjalan 3 tahun. Bahkan pesertanya dari tahun ke tahun terus meningkat, baik dari kualitas maupun kuantitas. Bahkan penerimaan peserta melalui PPDB di tahun 2023 ini ditargetkan sebanyak 70 hafiz wan hafizah. Program Tahfiz Al-Quran, ujar Ahmad Rizkon, dilaksanakan setelah mereka mengikuti pembelajaran reguler, yaitu dari hari Selasa sampai Kamis, dari pukul 16.00 sampai ba'da maghrib. Selain itu, memanfaatkan libur di hari Sabtu dari pukul 08.00 WITA sampai habis juhur. Nah, ini ditambah pada hari Sabtu itu, selain tahfiz juga ditambah dengan materi tilawah. Jadi anak-anak kita juga mendapat kesempatan untuk mengaji dengan irama. Pak, ini kan keinginan siswa, Pak, untuk masuk ke program ini kalau, Pak? Ya. Nah, ada kesulitannya lah, Pak, dari sekolah sendiri, Pak, untuk mengajar mereka ini? Ya, karena mereka juga punya basic untuk menjaga hafalannya, dan kita hanya semacam membuatkan kepada mereka itu sarananya, ya, wadahnya, supaya ini hafalan-hafalan yang sudah mereka miliki ini tetap terjaga. Dan ini memang mereka ikutilah dengan senang, ya. Jadi tidak ada beban. Terbukti dari kegiatan ini, tingkat progres mereka untuk hafalan ini di tahun ini lebih baik, ya. Ahmad Rizkon berharap adanya dari seberatan pihak, mulai dari kuitan peserta didik, sekolah, serta warga untuk turut memberikan motivasi wan dukungan, maka dapat diyakini hafiz wan hafizah ini akan memiliki karakter religius wan menjaga hafalan Al-Qur'annya dengan baik.